Guys, ngapain Ci? Ayo kejamin. Makan permen? Aku nggak dibagi. Enggak. Kamu beli di mana sih permennya? Sama ayah. Oh jauh belinya? Iya. Nanti beli lagi ya. Oh. Jangan lupa apa? Satu nanatan. Kayak lagi? Satu nanatan. Karena sakit itu? Gratis. Oke. Oh kakak Kalista lagi nonton SpongeBob ambil permen. Gitu. Harusnya hari ini aku tidak bangun pagi. Beli. Bu. Bu, aku beli permen, Bu. Kan ini temen aku. Aku mau beli deh, Bu. Ah boleh? Anterin aku ya, Bu. Aku mau beli, Bu. Gak boleh. Kok nggak boleh, Bu?